Así es, cuando estamos conectados con la madre naturaleza, lo podemos hacer de muchas formas. Lo podemos hacer con el poder de la intención, lo podemos hacer con el solo pensamiento, lo podemos hacer con el corazón, pero también podemos conectarnos con la madre tierra a través de nuestros pies. A través de nuestros pies, porque ahí están las terminales nerviosas más importantes del cuerpo. También en las manos tenemos terminales nerviosas y nos conectamos directamente en contacto físico de esta manera, descalzándonos, y aquí vemos cómo, por ejemplo, podemos conectarnos con la madre tierra directamente en nuestros pies, sintiéndola, disfrutándola, sintiendo lo fresco, lo natural, conectándonos así de una forma directa con nuestra madre tierra. Ámala, cuídala, porque ella es y está viva y es parte de ti. Nos vemos en la próxima.